Kau panawan-nawan na. Yeah. Oras Maria mo na tulak namin na 70. Sony manak tulang bau manuruk. Oh, Maria mo na tulang.
Sony mana tulang mau manurung.
nang binom muna, do spiritor di nak pinasa muna tu hami kayak muna. Soron yon sitio tuwe marono nami, pirma poki baul-baul pasalongan. Pirma tot dini hami sudah kayak muna, luju-luju maria muna dalan ni pasamotan. Soksoni manang eme namar ludu nak pinasa muna, anggia matutu, ludu kapar gabia parhorasa tu pinop pernina tua-tuaon. Jadi asa berlanjut acara tau batu tiki tong dohita mengikuti protokol pemerintah. Asa tong diakan nama dokatan nombang idu hami. Asa bui secara singkat baret diakan nama dokata doakan nama ngaleonaka hata nauli nadarkan pasu-pasu atau akka paparannya tuan. Alanungna di jauh hamu hami ima di parmoding emang boruon di son ngaridik kami amang baru takas diberi kamu nak kiningan dihuti aka natulang munodo eme namar ludu asa marludu matong panggabeya perhorasan tu saluhut peparani amang baru namion jala dibuat aka natulang munodo boraspir ason nyatatan nama tuai madohon nami asa pirmain napoki bayu balu pasalongan pirma to dimuna luju-luju ma akka pangomuan Matutu. noek pe ang baru songon naok tatay dibok kami marison ulos lao mangulosi akka berenami iya na boy pasat tami siat tulang na 70 waluma Gabi jala horas. songon ang mapardalan na tolu manak kining dokon anak 2 boru Olo. Risma Nasida sada may parsagoman tu saluhut pahupu siya nanak sada may museng parsagoman tu pahupu siya boru Bitu. sada nay tu namarhamaranggi amang boru namion tetepata museng lak boru na 70 lihat kaima na boru nami si Ido Gabi songon jala lima horas. dalan ni ulos na pasaton nami amang baru Mali ate. alani nek pasatok kami bersiap-siap ma akka bere nami Jadi dihita.
Dia boru sadenai. Kamu petong. Boru ngasai ningon dalai. Tama. Sama. Jadi kalau nong disoli bebere muna sona pinang dia muna perpudi nganyor raja nami. Kiningan ibigay hami tulang muna dang dapotan yanak kod dope hamuna yang dibasa-basaon Tuhan dope tuamu yanak kon hami tulang muna martangiang dohami ang giat tujuluanon dihamu bere marurat tamu tutoru marbuluk tugijang mangerbak kamu tusiamun mangerbak tuhabirang asa son na dokon ni namatua bitang narumiris tobon na sumorop anak pe atau ngamu ris boru pe torop Matutu. ido nanaik si pangidon nami ido saluhut akatulang munaon mangido tuang ataw na martua de bata asa anggiat tujuluanon dileod dihamuna bere silas ni roha dabo na nilulo muna jupang na di jalan muna ima yanakon na ta baga-bagahoni alani permusik ngami nek kaliak konon nami jo bere nami on hut Badama. olo-olo nami baik kamu majo musik na tusi. Jadi songonima go niulos na boy pasat tami amang boru doon nami ma songoni do namatuay asa MS tabatu ama parlinggoman di Siborok dewatama siliot tua horas gabe jalagabe mahita di Parorot Matutu. ope hato Pir mapokki baul-baul pasalongan. Pir masalu tadini gelegi laikor saya lucu-lucu mayang pasamota. Matutu raja nami. Rapa baik kamu, mereka semua borat pulang gon. Jari ulos si kajang rapu, ulos sakwak, tu pinot perleko. Tolu, Gabi jaloras. pargong rap mahamu pinot perleko serada punasa. Mau lihat. Dosramu baru bayar ada popu. Seramon tutu di botokku dak botok pusiaha alai gore ber kisikiler. Dos baroai na sida. Dia halaknya. Asa haboton darubona tulang. Bang mazamang berpangidua na udah kitu pamarenta do na tutuan huta. La isom mabang mazamang godak sona melelai. Buida ti amang. Woi.
Mahamaranggi tong na 70. Olo Raja Nami. Jadi anggota ringot di hata pasu-pasu ga amang baru dohot hata ni parbuepir dohot emen namar ludu naung sisa dah hata mahamenakke do akka upung namio. Olo. Alai sesuai asli tong gorajat tenatuari arung dotong hubak kami tuluk pulung ulus. Jala hasahatan ni uluson. Sada mau tibotok ko pungisi perengki. Iya. Na dua na yamang baru hamu mana mangaturhon. Ala neng pasahaton nami ma ulus sakot tu baru nami. Baik majo godang muna naho partusi. Raja Nami. Ala Roma hami manoba hamuna. Uliotik godak sosadia pinabuh pasat tami. Lasmaro hamuna Raja Nami. Sonima sidohonon nami siam marga siajian. Maliate. Baik kama Gabi jal horas. godang favor hak mahami salahan manoba. Tulang na 70 perjolo, baru bona tulang hula-hula percien na marahamarangi na 70. Asa pas perpian na Jadi songoni Raja Nami. Ala ngapakateo tanat tuari. Si jalo piso-piso mahamu Raja Nami. Siya nama nami on. Upasat tama itu hamuna tulang napi itu bulu. Pasama. Jadi songoni matulang. Malate mak. Jadi mau lihat ma di hamu amang buru. Si Nur ma panapahanam muna. Tu gawe nama akan anula muna. Maju tu. Jadi hujung hai ma. Olo Raja Nami. Dia mu par musik ngami. Asatin ahu mamul tio binat tu panuhatan. Baik kamu majo godak si tio lapas saat. Lapado ma tuha sahatan. Baik. Tadok kematulu ali horas. Ada dua tolu. Horas. Pinasama pertikyanon. Tula-hula si Torus. Kondung marujung amang boron. Rodo hami hula-hulamu. Mabuan. Boras si pirito dido eme namar lud. Son hatani panggilan nami tu amat tari bata. Ima borasi
asa pirmain na poki bahul-bahul mapasalongan pirma to di muna ditabay debat ama akka pasaroan Madudu. asa emesi tabatu ama perlingkoman si borok debat araw si liot tua horas dalakabe mahina di paro Madudu. di son huwag kami do ulo sakot asa sakok manau di sakot nadenggan jaya si rohani debata diuloy akka pangiduatta yanu kubegi hami nakin direwa hidup adong bere nami na so martubuan anak manang tubuan boru tangiang kami tulangna ang iya matutu martinagi marbinege debata majakop pardagi gomu robis mangoloy na pertod de ommu di sala permoding yamang boruon marlungut todim asi rohani debata dioloy pangidon ni tulangmu asa hatubuan lalak hatubuan sikoru idolok ni berbatua si tubuhan anak ko si tubuhan boru dongamong nasa rumah tua Madudu. asa ni durung masih tua laos dapok pora-pora molo ma masuk-masuk tulangmu denggam ma daging muda pertodiomu jala di pasu-pasu tuhan Madudu. jadi sope ulo sih molo pangidon nami tuhamu keluarga ala naso sudah nakin hugari molo peperannya mengborkon asa balgama main na batu ni rumah balga batu ni sopo pasaton nami maulo sonan tuhamu di sal parmonion ngagabi ang borkon ngagabi ang mahamu akaparan na poso Madudu. ya ulos siragi honon nami risdo ya nakon nyamang boru nami o sasya kanga satu siap pudan satu boru sada mas tu pahopu anak sada tu pahopu boru Gabi, asa atur Raja. kamu siani amang boru menauli sakot nadengga di paparan nyamang boruon baim majo musik na hobartu si Bahwa pujian anak. Bahwa pujian boru. Bahwa pujian boru. Bahwa pujian boru. Jadi malah tema parjolo di pasaran nami itu hamu nabere nami marga sitorus. Di son ala tok-tok do hami di pasang apa muna ima hami tulang muna tulang manurung. Malah tema parjolo di hamuna yana kon nami. Jadi di son di hamuna pahupu nami jalanunga di pabotoho kamuna tu hami apa laut tadi bagasat tikion. Ima di parmoding ni ibebere nami on. Maulah tema toktong di pasaran nami itu hamu keluarga besar pinopar ni ibebere nami on. Hami pe songon opung mu manurung masailas dorohan nami di sadani rohamu na huberek kami lau patu pahon na hobar adat imatu ibebere nami on. Sudah hamu ka pahupu nami bawa do pahupu nami boru sahat waka pinopar muna malah te gurang ma di hamuna. Di son akka pahupu asian molotuk pedi berek kamu na hami torok mina sopiga jalasada ibotokku di son hurasa ditadahamu na ima ibotokkon Tadahami di raja nami. iya ibotokkon asapola hurok kosongone molo au madokon opung muro ima ibotokkon asa hurok kosongone apala anggi ni opung mu
na tapaporhan at pari serero ima na persubari anggi naman yoni botok ko. Olo, olo. Raja nami madohon ako tu. Aka ay mabiro makatahon ay wama anak harap potong ibotomu. Aboto habi, Kau mau aboto habi. marpahupu. Sesuai itu pagkatayot taro natwari batulu do ulus nalaw si patopaon nami. Manang na so dia pe ulus na hupato paham yon. Yang gondila ni uluson dang nasa diargan yon. Alay dalan nami mawon law pasato pasu-pasu tu hamu pergelingon nami. Uluson. Dia mau musik nami. Bahopo. Papor hamami musik nami. Tamu tong ulus sakop. Dia masako atong akan nauli. Dua ketikin nang ro di koparan ni dua. Lasekop musai di pasar tamu hata pasu-pasuan. Dia matong ape di persabuan nasi dua dia barana. Di saluhut nai raja nami. Dia kapapay namunai. Di haradion ni rohamuna. Hamisian hasuto marga siagian. Malok maliati tu hamuna. Asa tobak ni siapa lo mai tok para saran di pidong liang-liang. Horas sami nama jalo. Suak songoni hamu rajai nama ngaliang. Di sialani raja nami berhak mahami dina lau pasahaton persiholan tu hamuna sitorus dohot. Sitorus songonima. Oma sobanami persiholat tuhamuna barhatamu. Namong buah buku mi. Zai maulate ma tong pedo honon tuhamu perborun nami marga siagian bagot doang ko nomor satu dulu gua ko nomor rubian oras mahami nama jalo tu kabe nama perburun nami nama ngalean Tutu. jalo pe asa son hatani ma tu puna ma ulau na sa hasatan na sude Tiko main nang kiring bulung nai rata-rata. Ata pas-paso na pasat tamit perburun nami. Saya pasau tomatong amat tamar tua. Ope permusik kami tinahul mual tio pina itu panguhatan. Baik majo sestio to las padomu ma itu hasahatan. Iya. Sana, dua baru. Ora, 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 ora. Tauruti ma ulota. Sonarisa mapertikyan otu bonan yari pajaitan. Bonan yari pajaitan. Upasat tami tikyot tuamuna. Dinang sahak di son, di pegun yalama muna online, marga puruba si mamora, sinaga. Itu teh?
Iro tulang. Jadi song niro kamang baru. Ngasaha behami noang di son, hula-hula persia tolu marga. Gabe tulang. Jadi si ima siala di pertuan nilai nami naikon batua totta mari begasan sederion. Alania kamang baru. Huwa kami ngau pasahata yang perboy bir. Jala huwa kami nakadeng do emena meludu di pasu-pasu di Batam atau katik kinaneng ro. Asa meludu mari hamu parhorasan, meludu mari hamu panggawean di pasu-pasu di Batam. Jadi di bagasa tikyo nang baru. Ala sesuai do tonggo raja. Manang napunguan na batua. Ima diulos na tahatai. Toluma sian hula-hula persiat. Tertusi nama? Masih pertang-tang ya kita nawar hawarangki. So nasahatan na siya kami berkeberubah. Tuhela nami masara. Tuhela nami nawar hawarangki masara. Tuwarumu masara. Song ni mahasahatan diulos. Si tolu-tolu. Nang buhay tetap bayi betong. Alan tong kuraja tolu-tolu ma. Gabe tulang. Katolu dong. Iro tolu tulang. Dah si tepe muna bina-inay. Iro. Masa pakat Kalau si tolu-tolu. Seroi akay naton. Dang iholong. Pahuputa sara sininna. Olo. Jadi songonima. Hela. Tumpe. Sara hupasahat tami. Nang napotam masatu papunami. Dihamu namar-hamarangki beseda. Di boto muna beseda. Song nima sahatan dulu sahatan nami. Song nima pakata yor si merga purwa upasatan itu merga si mamora. Oiro, pola pangirot ta musik tandang jolo upasatan mana pola mana musik. Iya. Rom hoy nang udah. Itu maju mah. Maju ma dohot tamu namar-hamarangki. Iya, maju. Tama sama tu. Isi wakili. Halakina. Oke, maju. Dah pola mana musik nanin halakan. Baru. Oh, iro, atong main musiki. Hasahatas ya kami. Sehali makamulat mahamin na tulang ate. Asay masita batua ma panlingguman di si Borok. Debata mana bertua horas mahamu saluhu na di Barorok. Matutu. Pasahat kami tu marga si Mamora. Jadi mau lihat mah dia muna hahanan purba. Ala nung agak kamu na yang partikenon dihami ang giduli muna marga si Mamora. Jadi langsung ni manang dihamuna kabang buru nami. Dinaro juju muna tuhami. Jala di bagi satikon nung asahat kami songon hula-hula muna. Ima hula-hula parsiat sian buru nami nayanre. Sialania kabang buru taringot di parboy pirdo emen awal maludu nung pasat kami nakin tuhamuna. Anggia matutu songon nidut na matua. Pirima poki baul-baul pasalongan, pirima tahun dimuna, sero akan dalam di pasamutan. Langsung ini emena ulo meludui, nang pasatami, asal meludu pangkabian, meludu perhorasan, dihamu sudi, peparan nilai nami, nang jumulu marujung mudun. So ini majolo hata ni pargue pirna pasatami. Langsung bana musyak kemang buru. Sedus rohat tado natuari, dinamak kata hita. Tulu mana boy si pasaton nameng guhamin yan. Las doruhan nami sugari boy, ulusan nami am sudi peparan ni lain namion. Alai
nunga elek kata muna tuari ulat tulu pe wasatami nang las doruhamuna jadi yang giap matutu pinitani ulos annon nang sipasaton nami dita betu hatta di hamuna akapacarian dohai pason tarlumubi ma dibere nami nak kinarong dibigi hami di jusur ngului naso adong dope meridang nasida di anak do diboru hami sian hula-hula muna persian martangiang tua mata dewata agia matutu mermulaon songon godang parbona songonudan ina marujung ngolu nyon layon di pasu hatta bere nami dohot boru nami tubuan laklak tubuh singkoru tubuan anak tubuh boru pas-pasu nia mata dewata songon nima jolo hata nami tuhamuna kamang boru nami jadi di perdalan niulos neng si pasatan nami kamang boru saya damai di boru nami dot hela nami na yanre na dua nai amang boru mamang aturhon asa upasat tami ulos torok rabon parhidian nami mangiru pasu-pasu itu amat tadi bata lau di pargelengon nami asa tong songo torok ni rabon torok di rupa tuak karena mangiut bajo musik naho partusi boru isi meta udah sono jadi songon hatani penipuli si pasaton nami dihamuakkan raja ni amang boru nami hatani nama tua mandok pinangan di sioping ma itu bokat di tarabunga tu sangkara por tuluang masa tua dihamuna di peparan ni lain namion ibu rumah goreng merak danak pepeng matua kana matua sinur na pinahan gabi do nani ulamuna matutu horas mahamune perjalanan songoni manang na tinggal di huta songoni mahatan nami kamang boru sahale makamola demma teh tulangan teh Pasatami Pinasa matu berkira bergaya tu hula-hula si Mamora sinaga Jadi malate ma dia para para maju itu salion siapa mau roton. Jadi parjolo sahali dohonon nami tuaka amang boro nami manang kabere nami marga siagian. Dison rohami marga sinaga. Molo pe tu kolonau naro dison mamereng situasi do kondisi mahita. Alai song nompa si dohonoku saluhuna dihamuna paparan niopu alpa dolion. Akabere aka ito songon upasani naka dongat tubuh naka ni aka hula-hula muna na parjolo na madok to hamuna parjolo tatamna tazomna remitahi gugona dangalani hebeng dus ni rohado na paling utama sifat kau muna di partua ni lain namion alai parjolo sahali si dohonokku to ito direwa hidupina kani di jahau na adolim Roy Luke itu nung ngabi gatau ko nung parahasohotan tu marga siagian itu martinagi marbinege matutu amat taribata dia akan disahalani opunta song ni marga siagia song ni marga sinaga asa sako ma itu nauli na denggat diho tu pahon ni amat taribata molo petung dikiraro ni babam on lungun rohana bandadang boy mana rotoson Molo tungau pa ito pasahaton hata pasu-pasu itu ho ito majak kum maparto diomu songon hata ni nama tu ada dohono nami salu na tuhamuna geleng nami marga siagian balgat yang di rumah balgat yang di sopo ungagabe like ku nama tuaun ungabiam mahamuna poso matutu ono madalan na kamang boru sada mau tu boru nami na dua nayak kamang boru hamu mamangaturhon dosurata mereka tisoring boydo para musik kami baik kamu masuk na hobar tu sih
Jadi song nima amang baru nabui tarbuak kami sesuai tutong goraja nabu dari ulos sakot asa dohonon nami masongon nidok ni situ tua pirma poki bahul pasalongan pirma to dinamu saluna luju madalan ya kapanabotan. Matutu rubah si boro si mamora dos sinaga dusude babainan muna itu lang tak terbalos sami anggo siya pabainan nami martang yang mahami tutuhani anggiat dilihat di hamuna kagajang ni umur tuak katikinan yang ro asa boy hamuna nagabi boy mangajar-jare hamek kanak komuna peparan nina dua-duaon lau pamudu-muduhon tuak kadiak kepernguluan na tuak katikinan yang ro soni manakin akka ulus nagajang sitor orapun nak pinasa muna anggiat matutuduh marhidei ditapai itu anak kapasu-pasuna di hami perkelang muna penopar nina dua-duaon say diaka yana komuna peparnya tuan naso dililator ador narbe tangyang munay raja nami posdorohan nami nabegon itu atai anggiat di leon tubuh silas niroha di peparan ni na tuan soni majolo hata mauliate nabui pasat tami tu hamuna salu na hula-hula nami Mauliate Mang Buru. laos purak maita lama dapat tok hula-hula tak iya dapat tok kita tuk dia betulang rohami anak pemuda lama dapat tok kamuna songo pasato soban nami hum nami tu hamuna las marohane bermula las marohane itu dimuna Mauliate Mang Buru. lek kamu mana hobar tok kahula-hula tak Lihat ma amang na malo nami. Ala nung ngasiku pacara nami dok pergilingon nami hata ni nama tuai madok tinahuai tio binatu panahatan. Pai damang masih tio padu buma disido tasahatan. Horas. Talaju macarata sama pertikionotu hula-hula nana misian anak majai marga marbun Tetunggu raja tenatuari. Roro hami mengadopi komuna. Dia mulai teokai matu Tuhan dia ibaso sude natajalo pada luoi maritikion. Jadi si horon nami tu hamuna mulai ate mari tu hatta dipanggil dua muna tuak karaneng ro sa mai sapot tu hatta marhitehon akka ulus sakot nang siralo muna dohot akka hatu pasu na sen akka raja na tua tujolon ni hariaon. Jadi suakan ngoni Mang Baru. gawe tulang Di haronami tikyo sesuai do pakateotta tolu ma ulus si nami si pasaton nami si kami marga marbun. Perdelan ni orang Mang Baru be kau masa pasatami. oh Di so di boto hamur nang tekas hamin ng abelusak ko matu parkelengon namion. Be kau ma jo na hopartusi. iya Asimar hanya materi bata. Asa sakok marihamuna kapasu-pasu parhorasa do kabanggabian. Asa songkata di nama tua masih wasaton nami tu hamuna. Binua ulus mangiring mena di pihak komunitas ni pinggap pasu. Di dia pihamu paparan yang borno mem saluhuna.
Amata mari di Batam na mangiring-iring mau di pasu-pasu. Matutu. Orang mas orang mak. Beta. Ido. Pasa matutulak tayo. Mula ti kurang ma di pasarohan nami itu hamuna hula-hula persiat sian anak majai marbun. Nah sikok bewasata mulus sakot bekauma si tio-tio nih. Baik mama. Ada dua tolu. Ora. Jadi ala noksipul do acara sian horong ni hula-hula saluna. Di hamuna na tua-tua ni huda. Do raja ni perhubus nami. Jolo ta tasapung mamu seulau ta satu pemerintah setempat do na tua-tua ni huda. Baru pe